Iba tuh Raja Nami. Anak mengarang rohan pemurun muna. Iba saat saya pakai telot tuhamu. Gaya bisa orang Raja Nami. Jadi kita selalu nape perbun. Anak mengarang rohan pemurun tes malora. Dapur meter so. Jadi yang memburu. Anak sikok kami di sun perburu. Di pasata yang mesti itu memburu. Mereka Raja Nami. Kemarin dengan Raja Nami. Hari pengalaman pasu-pasu si Debata. Ima ada dijadian di Debata. Ima nang taruh hornakin. Ima warumuna buat anak nami nang majalo sakramen pardon sari bilang sedang sejauh katri. Lama nang udah nami. Baik kamu godang para mulawani. Jadi ang buru, roh kami menguruti ulau na pinatupamuna di bagan sadaro. Jumulo madok malade mahal to. Alau Bartolo meniruan kata do ulau tadi bagasan sadaro. Di batako kamuro musik sa bangunan. Di mana bahugo soranta. Asatangnya mata de bata ida ka paniruata. Jadi ang buru, sonari di batanya mga tuwa musudia pamuran nami buraspir. Jadi amang padde nami. Beda mang manopar kisi. Gawin ang buhay video sa gayon ni. Tanyakan. Jago berasa sa parang ni. Jadi ang buru, mari pesatnya itu ang buraspir. Tumoti sosaria marbobenam may itu amang buru. So manatani na tumaron nami. Firma papi baul-baulu persangolan. Sa firma to din amang buru nami sa sala-salawa ka persangolan. Golong-golong pangaruh. Tunggu seria benang terpadu pak. Sego mapinasuno. Gabi jalan horas mariamu bulan nami. Imara jay ada si Majora. Yes, niruhan nami pasatan nami dihamu. Imara nang pinasat muna horas spiritu ay pamurang muna. Kon hatan na tutuan naman dok. Tabo mangalang pinasa, tabodo rabuna. Horas mariamu bulan nami na mga leon. Sa igop pinasuna di ay pamurang muna. Horas hatan mo lihat niruhan nami raja nami. Salas maruham raja nami. Jadi bisa horas amang buru. Jadi amang padde nami. Beda mang magodang asani las purumuda mang madho ko ng studio. Dia mo pamuran nami. Mangaral kamu. Ay, kuto-kuto ko na sa mga. Ay, galing, ito. Bayan, ito. Ah, di ba? Dia mo pamuran nami. Bakit mo tatulis pa kayo?
boro muna nagabi paromen nami. Hot anak nami nagabi malamuna. Isodi patuloy namin na tulutulong sa pangarap tadari ng mga saudara. So mandalan nami pasangapon hamu bulan nami. Tung sa kono penaboitan patupaham raja nami. Salas maroham raja nami. Kaya yung guru. So hatan na datuan naman dok. Si Titi masih pa walang-walang pangarahuna. Tung sa sadia padang terpatu pak. Saya godang mapinasuna. Ultima. Kamu ama. Yang yellow sih. Buta nomor 1. Suang songoni buru do bere. Rapurul medison asa tapa sada keto. Suang songoni manakan. Gusto na kok na gusto ana. Nung maudalami turu-turu si pangalan na tarusak kan. Salari be pasonay me kamu. Idan nalas deke studio asa tiyo kapasiramu. Deke saat asa saat niluan jupang na di jalan. Deke sembrudur asa mangurun na uli, mangurun na lengkat tujuan. Jadi abang buru. Lalu kumahami. Dia doa standing ida do dekon amang buru. Nauli raja nami. Kaparjolo paghaw matu kadua-tua ni pangoli. Napaduon paghaw matu pamaray. Napaduluon paghaw matu laboro ni pangoli. Napawapaton paghaw matu pangoli. Yo buru nami. Sosok soli boy na nami. Pikir orang poin dan alas. Dikis dia tiyo. Dikis saat dikis dulu. Kita kalau pasar mula. Saya rasa tempat kalian. Saya mau dorong anak mau dorong boru. Budi masih dorong nami boru tiada. Gabe jala horas. Waing pe di pasaya partikeron. Tulang nami jalo patulang. Pangarani mahamu tulang. Itu ulang. Jadi dia orang dua ibu nami. Roda kami satu lang mula satu dek ke dan alas. Asalas marau na dua gabi keluarga situ ruang mamuna. Gejang umur muna oras-oras jala gabi. Betul. Gabe jala horas. Waing pe di pasaya partikeron. Tulang nami jalo timarakku. Pangarani mahamu tulang. Isor rodo kami tulang muna pasaton dan alas. Deke si tio-tio, deke si murur-murur, asa tio hamu tu jalanon, jala mangudurkon anak dot boru. Gajang mamur muna, saya boras-boras mau liatin. Gabe jala horas. Gabe jala horas madiemu hula-hula na hopar sang api hami. Soni do tulang nami. Modok mau liatin mami diamu ada tulang. Alam nang pinasak muna, ida nalas doh dekes tio-tio, tarak nami nang paroman nemon. Sayang giat mata ba kalas meroha di keluarga Nasida. Boy keluarga Nasida tapi gabe si turun di keluarga Nasida. Doh tarlumobi di jodoh ni waktai.